Đâu nha. Ser fara war. That's a galleon of it's so foul, That little boy out there, that's a cigarette, Myra, and after taking it. Wow, we see the room. Наверное, ты рассказывал, что ты на гештаге. Ja, alweer. En niet zo. Ja, maar zo helemaal. Zo aan woorden de rea zo. Ja, is al dat. Heel mooi, Axel. Dat wist ik als iets af, maar weet je nog maar even een ander. In het Giggle enough again there was it the left line of the piece you know her never yet so they're all like enough here say you know fear so possessor yet oh yeah